Dewisodd yr artist Marc Rees ddeuddeg gwrthrych o Amgueddfa Sirol Caerfyrddin I gynrychioli deuddeg thema'r prosiect theatrig Tir Sir Gâr. Dyma hanes un o'r gwrthrychau hyn. Daw'r llwy wreiddiol o fferm Brynmenda Uchaf ger Llanarthne. Mae'n debyg mai dyn o'r enw William Thomas a'i cherfiodd yn 1830. Ynghyd â phatrymau pert, yn aml iawn fe welir symbolau penodol ar lwyau caru traddodiadol. Ymysg rhain, mae'r gadwyn sydd yn cynrychioli'r awydd I fod ynghyd am byth, y diamont sydd yn cynrychioli cyfoeth, a'r allwedd neu dwll y clo, y ddau ohonynt yn cyfleu'r neges, mae fy nghartref I yn gartref I tithau hefyd. Weithiau, ceir symbol aderyn sydd yn medru cynrychioli nifer o bethau, adar serch, neges o gad I ni ymadael gyda'n gilydd, neu'r storc sydd yn symboleiddio genedigaeth newydd. Un o'r symbolau mwyaf amlwg ar lwyau caru yw, wrth gwrs, y galon, yn dynodi cariad. Lle gwelir un galon na'r rhai, ar y llwy hon fe welon ni bedair calon ar siap olwyn. Mae'r olwyn hefyd yn symbol, a hynny am gynnal rhywun yr ydych yn ei caru. Uwchben ac oddi tan yr olwyn, fe welon siapau y talnod. Mae rhain yn cynrychioli'r enaid ac yn cyfleu neges o hoffter neu serch ddwfn at dderbyniwr y rhodd. Gallwn olrhain y grefft o wneud llwyau caru, un o draddodiadau enwocaf Cymru, yn ôl i'r ail ganrif ar 15. Mae'r llwy garu cynharaf sydd gennym wedi ddyddio nôl I 1667, fod haneswyr yn tybio fod llwyau'n cael eu creu cyn hyn hefyd. Roedd y grefft yn un dda am ddangos dychymyg y crefftwr, a fyddai'n defnyddio darnau o goed lleol I greu ei rhoddion. Erbyn hyn, mae llwyau caru, neu llwyau serch, yn cael eu creu mewn modd mwy masnachol ar gyfer y farchnad dwristiaeth, a hynny o goed estron. Rhoddwyd y llwy hon i'r Amgueddfa yn 1939, a mae hi'n un o set o lwyau o ardal Caerfyrddin, gyda gwahaniaethau main iawn ym mhob un.